Tua ka umna mun hi, ahung lhung ding April tarik 6 a pat a tarik 8 chan Thadou Cultural Festival kiti ana um ding chu. Hilai mun a chu, hilai nga mun a hin ka um in. Tu le tu hin, khosung mi ho le khovel mi hon, niseh le mi ijat ham khat hi tha kon jing u, na toh jing u hin. Tua ka umna mun hi, masang laiya Thadou Inpi ana kiti mun a chu ka um hin, tua ka touna hi, Inpi haosanu le haosapa ana gin na jui hon ahin. Hiche lai hi Tapkong akitin, hiche lai hi thing kiti a bu kihon ahin. Hiche lai hi Gaplhang akitin, hiche lai Gaplhang a hi Dohma ahilou le Lo a chang ho ima kihah jui a, chuteng le hiche lai anoi a hin sa ho akihah jui in, chuteng le malcha ima. Hiche lai jong hi Gaplhang akitin, hiche lai chunga hi pocha ima ahilou le paipeh kiti ho, longkai, bengvang kiti ho akikoi jui in, achungnung pen a khu jal akitin ahi. Nui lou de. Hiche lai hi Chomsah akitin, Tapkong bu kihonna sah tah ahin. Chomsah akitin, hiche lai Chomsah mun a hi, bu bel me bel ho akihon min chai teng le ga kitung doh jui ahilou le apoimo ho chi malcha hen lang adang dang ipi pi hong le akikoina jui ahi. Malai chun, Thadou ten, ipu ipa te khang a chun, tu hin vang um behseh tapon, hiche lai jong hi Tapkong akitin. Hiche lai mun a hi, jan teng le, ama gollhang ho, akihel thei, akingai thei, atou khom jiuvin. Chuteng le, hiche lai hi, Khangphei akitin, Khangphei a hi, som ana geh jui u ahin. Som ana geh jui uva, gollhang ho chu nungah hon akeng asilpeh a, malis abol a, asabu ana phehpeh uva. Hiche lai hi ahon hon a, alom chang, alom chang a, ana geh khom jiu ahi. Hiche chu som geh akitin ahi. Tua ka toh pen hi Cholhang ahilou le Chakhob akitin, malai a chu pi le pu ten mou apui teng u le, hiche lai khom kom tah a hi mounu chu ana tousah jiu ahi. Hiche lai mun a festival kimonna ding ahin, aniseh a hi, hiche lai Ngahmun kho mite hijongle, akhovel a mi ho hijongle, nungah gollhang ho, nu le pa te ho, boi lheh jongleu, ana toh ding ahin dalhah uva, pontho tah a, kachol tai tilou hel a, en nalou, tui don lou va, anikho hung lhun masang a hi, itile kajou thei dem ti ngaito na a, pontho tah a hung kalsong jing kei ho ahiuvin, amaho chunga ibonchauvin ikipah soh kei uvin, mipi ho amaho ikipahpi nauvin, khut khat vei ga veng ute. Malai a Inpi chu ana kisah dan chu jat chom chom, kot jong tampi jat chom chom aumin, hiche tua ka toh hi kotcha akitin. Hiche langa hin kemcha, kemcha akitin. Jan teng le mun gamla a pamchena ima ahahsat jui jeh chun, hiche lai kemcha amanga ahilou le akah lah a khu jun tha eh thahna ho jong ana bol jiuvin ahi. Malai a in kisah dan chu, tuitunna jong hiti hin ana kisem jiuvin, tua ka toh pen hi tuitunna hin, hiche lai chunga hin, bel ho ahilou le, bubel ipi pi, kong le lheng, insunga, chapsanga, apoimo ho jouse, hiche lai mun a hin ana kikoi jiuvin, chuteng le, anoi a hin, malai a chu, um a tui ana kikhai, chuteng le, thei a tui ana kikhai, gomi thei kiti ho, ajat chom chom aneo alen aumin. Tui um ho le gomi thei, tui kikhaina ho chu hiche lai a hi ana kitung jiuvin ahi. Malai a Thadou Inpi kisah dan chu jat chom chom aumin. Ahoi mama jengin, akidang lheh jengin, in alai tah a hin, khom len tah a kitungin, hiche khom hi sut lai ahilou le, sut khom ana kitin. Hiche sut khom akijahna hi, masang lai a chu mi athi teng le, sang lai in ana kitung jiuvin, ana kikhai jiuvin, ni sagi cheng, ahilou le, ni get cheng ana kikhai jiuvin. Chuteng le, khosunga case ima tan ding um teng le, hiche lai mun a hi, ana kitunsah jui a, ana kitousah jui a, case ana kitan jui ahi. Hiche laiya um ahom lentah hi kotpi akitin, kotpi chunga hin avang silsel khu vagil kam akitin, hiche vagil kam hi akimo bol ahipoi. Masang lai chun ipu ipa teuvin gamla a sa jat chom chom ana kap teng uleh, ahilouleh pelthang ana poh teng uleh, salu ho hiche laiya vagil kikam a khu ana tah jui u ahi. Tua kadinna mun hi Sambo akitin, hiche achung lang inchal aning hi masang laiya chu doibom ana kikhai ji ahi. Chuteng le hiche lai mun hi sumtol akitin, hiche hi sumphei akitin. Hiche sumtol a hi sumphei hi ana kikoi jui a, chang ana kisu jui ahin, tua kadop hi su ahi. Chulai mun hi Sambo ahin, chule chulai hi tua kadinna hi sumtol akitin. Hiche hi sumphei akitin. Hiche sum a hi chang ana kisu jui ahin. Tua kadop pen hi su akitin ahi. Sambo ning ahin, agil ana kisa juiyin, agil jong hi akot hi tihin, nang kiphe akibolin, hiche lai hi acha ho kalna dinga kisem ahi. Malaiya Thadou te, pu le pa te chondan u hi athupi lheh jengin, jat chom chom, tununga ihet phah talou u, mu jong imu kha talou u tampi umin. Hijongle tuhin cultural festival ahung um ding toh kilhon hin, malaiya ibol tabang bang ho chu chapang hon, khangthah hon ahetna ding le avetsahna dingin hiche hi ahung kibol kit in, hiche hi kemchon akitin, hiche akalbi akisemin, hitia hi kikaldoh ahin. Hiche lai kemchon chunga hi ipi kibol ham, ipi a kijang ham itia hile, malaiya chu nungah gollhang ho hin adeh a, jan lhava noiya hi, hiche lai muna hi lungguh thim thu ana sut jui uva, ana kihel jui uva, chuteng le pate hon thusim ngai ngai ana seipeh jui uva, tehse hon, chuteng le thei le gosem ti ho ana mut jui uva, jan khovah kei kei a ana kihel jui u ahi. Hiche tabang chun tuhin nungah gollhang ho tampi atou uvin, malaiya ana mu phah talou u, ageldoh phah talou u jongle, hiche umchan chu thah tho kit dan a ahin bol u hin, nungah gollhang ho jong ahoi thei lheh jeng uve, kakipah e. Tua kadinna mun hi Sapte paova museum akitin. Eiho Thadou te paova pute pate thil le lo alui ho, malaiya thil le lo alui ho, tu khangthah a chapang hon ahet talou ho, ahetdoh kitna ding le vet nom nom um dinga, hiche ho koina ding muna chu kisa ahin. Tuhin chulai khomun le akimvel a gollhang ho le pate hon pontho ho tah in niseh in ahung kon uvin, amaho chunga jong ikipah lheh jeng uve. Anikho ahung lhun kah, anikho ahung lhun kah a hi ahin bol chai diu kinep aume. Kipa um tah in gollhang nungah ho, nupi upa hon na atong uvin, amaho jouse atha ahung chol teng le adon diuvin, Pa Lalgin, Haipi a kona Pa Lalgin in pontho tah in mipi ho dingin cha a-om in, kipa um lheh jengin ahi. Tua kadinna in mun hi festival a gallery dinga kisa ahin, hiche in hi festival a hung ho, ahung jouse chu athupi apoimo ahin, hijongle athupi dehset ho, Semang pachong ho, mun chom chom a pat a hung ho, hiche lai muna hi kitousah ding ahin, tuhin pate ho, nute hon pontho tah in asauvin, savang akisa jou jep naipon ahi. Tua gollhang ho le pate hon pontho tah a asah jing lai u hi lei. Hiche laiya gallery a mi thupi ho, Semang pachong ho, atou ho hi alamlhahna diu. Hiche laiya hi hung lamlha uva, hiche lai muna hi stage thupi tah a hung kisa ding ahin, tu le tu vang hin akisa pan naipon ahi. Jing nikho, thai nikho le hung kisa pan ding ahitai. Festival a hin Semang pachong ho, mi thupi ho, pute pate ho atouna diu gallery mun ni akisemin, hiche langa khun khat akisa in, akisa chai go tan, hiche langa hin khat akisa in, akisa jou naipon. Hiche lai khomun le akimvel a nu le pate ho, gollhang ho, pontho tah a niseh a na hung toh u ahin, Athoh pet tah hi, adangnou na diu, cha adon pet tah u hin, nute hon pon tho tah in aum uvin, natong ho jouse, achung uva, chom ho hen lang atong ho jouse jongle achunga kipa thu isei uve. Kipa um lheh jengin, athupi lheh jengin. Festival a song hung kitung ding chu tua katoh hi ahin. Hiche hi, eiho gam a jong, hiche tabang song hi kimu jou lou ahitai. Hiche hi asan dan hi, foot 17 ahin, alet dan hi, 4 le akeh ahin. Tu le tua, eimi lah a dinga, song jih, song khen thempen, Pu Mangcha Neisel Singlul Arts. Ama le aloi hon, niseh a aboipi uva, thupi tah a, vetnom um tah a, ahin boldoh ding hi ikinep nau hin. Aman jong hichan gei a pon tho tah a, niseh le, kachol tai talou hela pan alah jeh in, U Mangcha Neisel chunga jong kipa thu isei uve. Hiche lai hin pate ho le gollhang hon pon tho tah in, in asauvin, a in sah u hi festival teng le store, dukan touna ding. Hiche lai store a hi hotel, cha hi hen lang, bu hotel hen lang, thil jat chom chom, van ho hijongle kijohna ding mun ahin. Tu le tu hin koi hijongle, hiche dukan bol nom ho, store tou nom ho hin, dangka 2000 nahin pe uva, registration nakibol jing thei nalai u ahi, ti chu mipi ho kahin hetsah ahi. Tua kadinna in kisa hi, ijouva kasei tabanga, festival teng le dukan kibolna ding, store umna ding mun chu ahin, tu hin pon tho tah in, gollhang ho le upa hon, pate hon pon tho tah in asauvin, asa jom jing uvin, anikho le phat ahung lhun kah a, ahin sah chai diu kinep umin, amaho chunga jong kipa thu sangtah in isei uvin ahi. Tua kadinna mun hi, Ngahmun, Sadar Hills kiti chu ahin, ahung lhung ding April nisim 6 a pat a 8 chan a kimang ding Thadou Cultural Festival kimanna ding mun chu ahi. Hiche lai khomun hi ahile, Imphal khopi a kona kilometer 25 vel a gamla ahin, hiche lai hi Ngahmun lentol ahin, festival kimanna ding mun tah chu ahin, tuhin pon tho tah in khosung mi ho le khokimvel a nu le pa te nungah gollhang hon thanom tah in camp ho, mipi ho gena ding ho asa jing uvin, gallery akisa in, museum, thil lui ho koina ding ho akisa in, store, dukan, hotel bolna ding ho akisa in, chuteng le hiche lang aning langa khun, lentol ning langa khun, mi 1000, 2000 vel gena ding camp jong akisah jing lai ahin, anikho ahung lhun kah a hi mipi hon jong ahin sah chai diu hi ikinep nau ahin, hiche festival hi thupi tah a eiho Thadou te a dinga jong ana um kha behseh lou. Festival kimang ding hi ichondan u tahlahna ding le i custom u tahlahna ding. Tulai khangthah hon ichondan u ahet talou u, thil lui ho kivetsahna ding. Chule pu chon pa chon jat chom chom inei ho, tua khangthah hon ahet talou ho hetsahna ding le musah kitna ding, thanop khom ding ti ahin. Hiche festival ahin item jat chom chom kibol ding ahin, melhoi kitetna, numei pasal, Mister Contest, Miss Contest, chuteng le pu lam, pa lam, jat chom chom jong vetsahna um ding ahin. Chuteng le kichep kolse, selkal, chuteng le kangchoi, kangkap, kangpel, kiti ho, jat chom chom, tu khangthah a chapang hon, khangthah hon ahet talou ho vetsah ding, tua khangthah ho musah ding, hetsah ding ti lungtup a kibol ahin. Thanop um lheh jengin, hichea hin hoilai muna um hijongleu hen, Thadou te ichenna jousea, Manipur sung keu hilouva, state chom chom hihen lang, foreign a um ho hijongle, ahung thei jouse thanom tah le kipah tah a hung dinga tep ihiuve ti chu kahin seinom ahi, kakipah e. Kipah um lheh jengin, tuni nikhon jong, hiche lai khomun a um ho le, khokim, khojet khovei a um ho, gollhang ho, chuteng le pate hon pon tho tah in, hiche lai mun a hin, insa in ahung pon jing uvin, tuni nikho hin, tu pet tah hin, athah u achol behseh jeh hin, chomkhat kichol in cha donna anei pet u hin, achung uva, committee ho jouse thakhel in kipa thu isei uve. Tua katoh hi, malai a ipu ipa te chondan a chu, Doikhom, sithing kathum nei akiti in. Masang lai a chu, ipu ipa ten doi ana hou u ahin. Hiche hi leitol a ana kitung jui a. Hiche a kathum chunga khu, hun kiman teng jongle, akang a, ana thoi jui uva. Hiche lai chunga hi, Aka thum chunga hi toi chu ana khaidoh jiu ahi. Tua katoh hi masang laiya chu ipu ipa ten chon selkhum ana tiuvin, hiche laiya jong hin lim akijih in, hiche hi meithal choi lim kijih ahi. Hiche ipi vetsah ham tile, galhang te hinau avetsah ahin. Hiche hi selkhum jong akitin, masang laiya chu chon akibol teng le, hiche laiya hi sel jong ana hen jiu ahi. Tua kadinna a, chilang kajet langa akisa ban hi festival teng le, chilaiya mipi ho, mun chom chom a pat a hung ho, chilai phai laiya camp mun a geh ho, jun tha eh thahna ding mun ahin, akisa chai jep naipon. Hiche laiya hin line khat sao tah in aumin, achung langa jong khun, kavei langa jong khun, jon khat akisa in, akisa jou kon cha ahitan. Chilaiya phailei laiya ajon ajon a kisa ho hi festival a dinga mipi ho gehna ding camp ahin. Hiche camp a hi mun chom chom a pat a, state chom chom a pat a, district chom chom a pat a hung khom ho adeh a, pu chon pa chon tho ding ho, chuteng le icon a pang ding ho, lasa ding ho, lamjat chom chom vetsah ding ho gehna dinga kibol ahin. Tuhin akibol chai tabang ahitan, achunga khu ding bou avat tan ahi.